Хӕрзаудӕн концерттӕ радон хатт уагъд ӕрцыд Донецк ӕмӕ Луганскы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдон номыл. Концертон программӕ байгом Лалыты Альберты музыкалон композицийӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн бантыст цалдӕр зарӕджы ныффыссын Хуссар Ирыстонӕй дзы цы хъайтартӕ фӕмард, уыдон рухс ном арыны нысанӕн. Остановите войну, что ж творите вы, люди, и пускай все живут. Ведь в судный день нас Господь всех осудит. Остановите войну. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ ӕмӕ артисттӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой тохы быдыры чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Ацы изӕр нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ сыххӕст кодтой патриотон зарджытӕ. Ирыстон цы зын фӕндӕгтыл рацыд сабыр цардмӕ бӕлгӕ, цас ӕвзонг лӕппутӕн аскъуыдта сӕ удтӕ гуырдзиаг-ирон хӕст, ӕппӕт ацы цаутӕ систы Джиоты Ибрагимы зындгонддӕр зарджыты иу хай. Для нас ты стал герой. Город мой, город твой, он наш с тобой. Хӕрзаудӕн акцийы фарс балӕууыд цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнӕг Джихаты Рустам дӕр. Концертон программӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд хӕрзаудӕн фонд Мах ныфсы хъӕппӕрисӕй. Билеттӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй та баххуыс кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым не мбӕстӕгтӕй чи хӕцы, уыдонӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.